أحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awa, ali baadimmaalu muruta naŋ koteke Nibrasi karanta baa to. Awa, ali baadimma Alhaji Salim Jaabi, Washington, miŋ be siiriŋ Washington, ka bo Nibrasi suubaa kono. Awa, n na kontondiroo be futa la n na halifoo ma, Ibn Ataillahi Nibras, aniŋ a diŋolu bee kafoo ɲoo ma, aniŋ a la dimbaayaalu bee kafoo ɲoo ma, musu kafu keema, dindiŋ keebaa. Wo koolaa n na kontondiroo be futa la n kotoo keebaa ma, Alhaji Bakayi Jaabi, Ibn Seikhul Maruf, Imam Sajali Jaabi, Ibn Ahmadul Bakayi, Ibn Kutubuddin, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be futa la a dokoolu ma, aniŋ a dokoo minnu be siiriŋ Nibrasi bii. Ka bo n kotoo kee Abubakar Dembo, Abubakar Jaabi, miŋ be londiŋ ko Dembo Jaabi, Ibn Salim, Ibn Ahmadul Bakayi, Ibn Kutubuddin, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. N na kontondiroo be futa la, awa, niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be futa la n kotoo kewo fanaŋ ma, miŋ mu Alhaji Salimu ti, awa, Karamba, a be londiŋ bi Maruf bi Bambo Jaabi. Bambo too bee mu Karamba le ti. Awa, a la waroo wo le ye a kendi i ko a ye ko Bambo. Awa, bituŋ n na kontondiroo be futa la a fanaŋ ma, Ibn Seikhul Maruf, Imam wa Khatib Sajali, Ibn Ahmadul Bakayi, Ibn Kutubuddin, ridwanullahi alayhim. N na kontondiroo be futa la fanaŋ n kotoo kewo ma, awa, miŋ too ko Sariya, awa, Sariyaŋ Jaabi, Ibn Shamsuddin, Ibn Seikhul Maruf, Muhammad Taslimi, Ibn Kutubuddin, Ibn Muhammad Taslimi, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. N na kontondiroo be futa la i bee ma, ka taa n dinkewo fanaŋ miŋ mu, awa, n faatooma Karamba ti, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Salim, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Kutubuddin, Ibn Muhammad Taslimi, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be bo la Nibrasi, awa, niŋ ŋa m baarimusoolu niŋ, awa, n naaɲolu niŋ, awa, n na musoolu kontoŋ, n na kontondiroo be bo la Nibrasi ka taa Paris. A be futa la n kotoo kewo ma, n kotoo kewo miŋ mu Lukman al Hakim Mustafa, Ibn Shamsuddin Muhammad Taslimi, Ibn Ahmad al Bakayi, Ibn Kutubuddin, ridwanullahi alayhim. Awa, niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be futa la a dokoo ma, miŋ mu n kotoo kewo ti Alhaji Khalifa Ibn Ibrahim, Ibn Waliyullahi, Ibn Maruf bi Ibrahim, awa, Maruf bi Karam Moriba, awa, Seikhul Fadil, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Kutubuddin, Ibn Muhammad Taslimi, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Awa, wo fanaŋ na dokoolu bee kafoo ɲoo ma, awa, miŋ be futa la Alhaji Dide Jaabi, awa, wo niŋ a dokoolu bee, Ibn Salim, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Kutubuddin, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Awa, n na kontondiroo be futa la fanaŋ n kotoo kewo ma, miŋ mu Alhaji Ibn Ali, bun Ali ibn Waliyullahi Muhammad al-Amin ibn Ma'ruf Bila Halima ibn Ahmad al-Bakai ibn Kutubuddin ibn Muhammad Taslimi, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be futa la awa baadiŋo bee ma, awa Alhaji Bunali aniŋ ka taa bula n kotokewo Baa Foode Jaabi, awa meŋ mu Imamul Khatib dinkewo ti, Imam Sajali ibn Ahmad al-Bakai ibn Kutubuddin, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Awa, ka taa bula n baariŋ musoolu bee la, aniŋ dokoolu, awa, minnu bee be siiriŋ Paris, aniŋ diŋolu minnu bee be siiriŋ Paris, awa, ka taa bula mamariŋolu la, awa, Salim ibn Sheikh Mukhtar ibn Muhammad Taslimi ibn Ibrahim ibn Ahmad al-Bakai ibn Kutubuddin, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Awa, niŋ wo bota jee, awa, n na kontondiroo be futa la Nibrasi karanta baa niŋ a siiɲoolu niŋ a kanuntewolu bee. Awa, Nibrasi karanta baa niŋ n ko a siiɲoolu, n be Nibrasinkoolu faŋolu siiɲoolu le ma. Awa, Nibrasi karanta baa, n na kontondiroo be futa la bee ma, dindiŋ, keebaa, musukafu keema. Wo maŋ ɲinandi, awa, n baadiŋolu kuu minnu be Nibrasindiŋo to, ka taa kabiriŋ Abbas fo ka naa bula Suleiman miŋ be Cap-Vert, n na kontondiroo be futa la i bee ma, i niŋ i dokoolu niŋ i baariŋ musoolu niŋ i diŋolu. Awa, niŋ wo bota jee, n be kontondiroo kerekere la ka a futandi Mandiŋ ma, miŋ mu Jaaka futuuɲoo ti. N be kontondiroo futa la Karambakaayi niŋ a futuuɲoolu bee ma. Awa, minnu mu ntolu Mamakundankoolu ti, n na kontondiroo futa la i bee ma ka bo Nibrasi karanta baa ɲiŋ to. Kontondiroo koolaa, n lafita n be n na halifoo tentu la ka bo Paris, miŋ ye Nibrasi dindiŋo bee kumandi, Nibrasi diŋo bee kumandi, Bani Nibras miŋ ye i bee kumandi kunuŋ, Ansarul Nibras miŋ ye i bee kafu ɲoo ma kunuŋ, awa, Fitiyanu Nibras miŋ ye i bee kafu ɲoo ma kunuŋ, awa, fi sha'ni masjid jaddihim. Awa, i mamakewo la misiroo la kuwo la, miŋ mu Ahmad al-Bakai ti ibn Kutubuddin. N be a kontoŋ na, awa, ŋa bankewo moyi ɲiŋ somandaa. Saayiŋ saayiŋ ne, awa, ŋa kumoolu moyi miŋ tambita kunuŋ dimaasoo, awa, n na halifoo la buŋ kono, Alhaji Mustapha Jaabi. Awa, komi ŋa a fo ɲaamiŋ na, a ye a dokoolu niŋ a diŋolu niŋ a mariŋolu bee kafu ɲoo ma, ka naa ka sila kotoo kutayandi. Sila kotoo kutayandoo mu muŋ ne ti? Ŋa ɲiŋ ne fo n na kaccaa doo to waati tambita n ko, Karambakaayi ye kee kiliŋo miŋ tu, awa, a ye kewo miŋ tu Nibras, a diŋolu kaaɲaŋ-yaata la i maŋ a baŋ, awa, mamariŋolu fanaalu, n si a tala n te a baŋ na, wolu fanaalu diŋolu si a tala i te a baŋ na, wolu fanaalu mamariŋolu si a tala i te a baŋ na, hatta taqumu saa. Fo duniyaa ye loo luŋ, fo alikiyaamaa ye loo luŋo miŋ na, wo le mu a ye misiroo miŋ tu, jaamaŋo miŋ tu Nibirasi kono, awa, a diŋolu bulu. Karambakaayi, Ala mu neema niŋ kafari kela a ye. Awa, a be neemoo miŋ kono, Ala mu wo neemoo jiidi la. Ala mu a niŋ kiilaa la kiidee fatoo, Ala mu wo duuma la fo duniyaa ye wuli luŋo miŋ na. Awa, a niŋ a diŋ feŋ feŋ diŋ minnu kafuta a ma alikiyaama, awa, Ala mu, awa, i bee niŋ kiilaa la ɲoo kiidee fatoo mee la, awa, duuma la haŋ duniyaa ye baŋ luŋo miŋ na. Awa, Karamba Kaayi, awa, Ala la moo baa, Ala la moo senuŋ baa, Ala la kanuntee baa. Awa, Karamba Kaayi, awa, kana Allahu ma'ahu, Ala tarata Karamba Kaayi fee. Awa, kabiriŋ a wuluuta luŋo miŋ na, fo a be kaburoo kono daamiŋ na, Karamba Kaayi maŋ kiidee, a te kiidee la fanaŋ. A ye jaamaŋo miŋ tu kooma, a ye kewo miŋ tu kooma, ko m bee ye doo taa jee, awa, miŋ mu Nibras jaamaŋo ɲiŋ ti, komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ na, m be n kotoo tantu la, m be a jayi la. A ye baaroo miŋ ke kunuŋ, awa, wo be safeeriŋ Alkuraanoo kono. Ŋa aayoo wo le karaŋ foloo, sani m be, awa, duŋ na kontondiroo kono. Ala ko, Kun Fayakuuna Mansoo, a ye ɲiŋ daali a la Alkuraanoo kono. Alkuraanoo miŋ mu n na nibiraasi ti, awa, miŋ mu n na duniyaa ɲiŋ nooroo ti, n na duniyaa directionoo mu miŋ ti, a ye ɲiŋ fo jee. Awa, baada auzu billahi mina shaitani rajim. A ko, innal muttaqina fi jannatin wa na'imin. Niŋ i ye a je n ko Karamba Kaayi a be arijanna, nte maŋ a fo, Ala le ye a fo. A ko ko Ala ɲaasilannaalu fi jannatin wa na'imin. A ko wolu be arijannoo le kono aniŋ neemoo. Fakihina bima atahumu rabbuhum wa waqahum rabbuhum adhabal jahim. Awa, wolu be wasadunniŋ ne, i be seewariŋ ne feŋo la, ate Ala ye feŋo miŋ dii i la. Manna Allahu alayhim, ate Ala ye feŋo miŋ dii i la, a ye i so miŋ na arijannoo kono, i be wasariŋ wo to le. Diyaa miŋ ate Ala ye a dii i la arijannoo kono, i wasata wo diyaa to le. Ate Ala ye i kisindi ka bo jahannama yankatoo ma. Ate Ala ye wolu kisindi ka bo jahannama yankatoo ma. Wa waqahum rabbuhum adhabal jahim. Jahim yankatoo, Ala ye wolu kisindi wo ma le. Wo koolaa, Ala naata naa ɲiŋ fo i ye, a ye i yaamari feŋo la, ko i ye feŋ ke, a ye i yaamari, awa, ka i la neemoo, a ye neemoo miŋ karafa, a ye neemoo miŋ maabo i ye arijanna kono, a be i yaamari la ko i ye neemoo wo enjoy. I ye neemoo wo, i ye munafaŋ soto neemoo wo kono, a ko i ye ko, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna. A ko ali domoroo ke n na arijannoo ɲiŋ kono, ali ye arijanna domori feŋ diimaalu domu, arijanna miŋ feŋ diimaalu ali ye i miŋ, awa, ka joori ke ali ye, dookuwo la ali ye miŋ ke ali baluwo kono. Domuru diimaalu aniŋ minfeŋ diimaalu, ate le ko a la joŋolu ye arijanna karambakaayi niŋ a ɲoŋolu, alu domuru ke n na arijanna domuru feŋolu la, ali ye mindiri ke n na arijanna minfeŋolu la. Ka bo feŋo to ali ye miŋ baara ali baluwo kono, ali be baluuriŋ tumoo meŋ na duniyaa kono, ali ye silafandoo miŋ topatoo ali ɲaato, wo le be ali ɲaato arijanna jaŋ, ali domu, ali ye mindiri ke i la. Muttaki'ina ala sururin masfu'atin wa zawwajnahum bihurin 'inin. Wolu be seewariŋ, awa, karambakaayi niŋ a ɲoŋolu, wolu be seewariŋ arijannoo kono, i be nonkoŋ maasooriŋ i la piliyaanoolu ɲiŋ laalalaŋo kaŋ arijannoo kono, awa, seewoo kono, awa, miŋ ye a loŋ ko a be faliŋ faliŋ na, a be jiidi la, ate le a la neemoo a ka faliŋ faliŋ ne arijanna diŋolu ye. Niŋ i ye nonoo miŋ bii siniŋ i be liyo le domo la, niŋ i ye liyo miŋ siniŋ, sinindiŋ i be inaboolu juusoolu i be wolu le miŋ na, awa, et cetera, et cetera. Luŋ wo luŋ ite niŋ neema kutoolu be arijanna kono, minfeŋ kutoolu niŋ domuru kutoolu mu arijanna kono, arijanna domunu feŋo neemoo te baŋ na Ala bulu. Awa, Allahu taala a ko ko a la arijanna diŋolu, karambakaayi niŋ a ɲoŋolu, wolu be nonkoŋ maasooriŋ i la arijanna koridaalu kono, awa, minfeŋ diimaalu be naa la i be tara la jee, awa, jiidoo be ke la i ye, a be futundiri ke la i ye fanaŋ arijanna hormusoolu la, arijanna hormusoo kiliŋ wo kiliŋ niŋ a tambita i ɲaato i si i faŋ portaloo je a kono. Hakke i ɲiiɲaa te be malamala la. Ate le a ko ko, awa, karambakaayi niŋ a ɲoŋolu, awa, i be tunkuriŋ i la arijanna suwolu kono, i la piliyaanoolu niŋ i la siiraŋolu kono, awa, ate le a be neemoo wo jiidindi la i ye, a be a falindi la i ye luŋ niŋ luŋ. Bii taa niŋ siniŋ taa te ke la kiliŋ ti, siniŋ taa niŋ sinindiŋ taa te ke la kiliŋ ti. Awa, a be musoolu dii la le, musoo minnu ye a loŋ ko i be ɲiiɲaariŋ. Awa, a la musoolu minnu a ye i futuu, a la mu, awa, wolu ke la a ye, wolu yelema la a ye a la arijanna musoolu ti, bari ke wo ke kaɲi ne nata, niŋ i ye musoo miŋ futuu duniyaa kono jaŋ, ate le a ye wo ke arijanna musoo ti niŋ a ye a tara musulumu miŋ ye a loŋ ko a ye niyo seewandi. Karambakaa ye musoo feŋ feŋ diŋ futuu, ɲiŋ bee ye Ala la wali le tu a kooma, ɲiŋ bee ye Ala la moo ɲumaa le soto a ye. Donc, m be ɲiŋ daani la musoolu fanaŋ la kuwo to, i ye ke karambakaayi la musoo ti alikiyama luŋ siniŋ, arijannoolu horol ayinoolu ate le ye ke wo ti, ate le ye arijanna dii i la, i bee ye duŋ arijanna, i ye taa awa makewo tara jee, meŋ mu Ahmad al-Bakayi ti, miŋ ye a loŋ ko a be arijannoo kono bii, aniŋ a la dimbaayaalu. Awa, niŋ wo bota jee, Ala be ɲiŋ fo la n ye. Niŋ i ye a je ŋa aayoo ɲiŋ tomboŋ Alkuraanoo kono, a ɲoŋ jamaa le be keeriŋ, bari Alkuraanoo aayoo ɲiŋ, ɲiŋ ne ye kumoo fo, ɲiŋ ne ye kumoo sabatindi, kunuŋ n kotoo kewo ye dookuwo miŋ ke, ɲiŋ ne ye wo koyimaa fo Alkuraanoo kono. A ɲoŋ aayoo ɲoŋ siyaata Alkuraanoo kono baake, bari sooroo ɲiŋ aayoo miŋ bota suuratu, awa, sooroo ɲiŋ kono, ɲiŋ ne ye kumoo koyindi n ma, n kotoo kewo ye dookuwo miŋ ke kunuŋ, awa, aayoo ɲiŋ ne ye wo koyindi ka bo suuratu Tuuru kono. Awa, a ko, walladhina amanu. Karambakaayi niŋ a ɲoolu minnu ye a loŋ ko i tomondita Ala ma. I ye jihadoo ke fi sabilillahi, Ala la siloo kaŋ. I ye diinoo sabatindi Ala la bankoo kaŋ. A ko wolu Karamba kayinaaɲoolu, واتبعتهم ذريتهم بإيمان. I maŋ a je, a ye dimbaayaa miŋ tu a kooma, a ye a diŋolu minnu tu a kooma, karamba kayi limaaniyaa miŋ ye a bondi a siidulaa foloo to ka a naati Nibras. Limaaniyaa kiliŋ wo, wolu bulata limaaniyaa kiliŋ wo nooma. Awa, a diŋolu, mamariŋolu fanaalu felenti, wolu fanaalu be bula la limaaniyaa kiliŋ wo nooma koteke. Hani fo a diŋ doo bota, awa, miŋ taata ka taa saatee kote loo, ko toolaa ka fo Nibrasindiŋ to. Wolu ye karamba kayi la sinnoo le taa. Ate le a be wolu le ma jaŋ, a ko i ye ko, والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان. I la limaaniyaa la, i la diinoo la, i la londoo la, i la adabu ɲummaa la, awa, i la Ala ɲaasilaŋ la, i la fammajiyo la duniyaa kono, fo a la fo i futata, حتى انتقلوا إلى رحمة ربهم, fo wolu muruta ka taa i Maariyo la neemoo kaŋ. A ko wolu ye juriyatoo miŋ tu i kooma, i diŋolu niŋ i mariŋolu niŋ i mumuriŋolu, wolu fanaalu bulata sila kiliŋ wo nooma. Ala ko, ألحقنا بهم ذريتهم. N be wolu niŋ i la dimbaayaa wolu kafu la ɲoo ma le alikiyaama luŋ sini n na arijannoo kono, komi i be ɲaameŋ na nuŋ duniyaa ɲiŋ kono. Woto n si ɲiŋ loŋ, karamba kayi diŋolu niŋ a mariŋolu, karamba kayi mari diŋolu tambita, i ye i faamaa la siloo taamandi. A diŋo be duniyaa daŋ wo dandiŋ. A diŋo futata daŋ wo dandiŋ, wo ye jee faa le. Kewo miŋ ye ntolu wuluu, niŋ i ko Seeti, niŋ i futata Côte d'Ivoire, ou bien i futata la Guinée, niŋ i ye ɲininkaaroo ke, niŋ i ko Seeti, i ka ɲininkaari foloo miŋ ke, i ka a fo i ye Bakayi la Seeti, bari i be wo le ma baŋ. Karamba kayi ye daafeŋ kendoolu le tu a kooma, a ye diŋ kendoolu le tu a kooma. Niŋ i futata Bamako, niŋ i ko Seeti, i si i ɲininkaa, i si a fo i ye karamba kayi la Seeti baŋ. Niŋ i futata Côte d'Ivoire, niŋ i ko jee Seeti, i si i ɲininkaa, i si a fo i ye karamba kayi la Seeti baŋ. Muŋ na karamba kayi, karamba kayi mu karamba kayi le ti. A ye a diŋo tu, diŋo siita daŋ wo dandiŋ, a diŋo futata daŋ wo dandiŋ, wolu ye kuu wasaa a kooma. Diŋolu funtita, mennu ye saatoo toolaa, i ko a ye i ye a la saatoo toolaa. Fo ka duniyaa baŋ, saatoo wolu be tara la, wolu too be tara la keriŋ ne. Ala la moo kendoolu buka faa, wolu ka tara baluuriŋ ne suutoo aniŋ tiloo kono. A ye diŋ minnu siita Nibras, wolu fanaalu ye i too fo daŋ wo dandiŋ. Fulakundaa bee benta, i ko a dinkewo doo ma, i ko a ye jooni jooni. Niŋ a ye duwaa ke, a ka ke saayiŋ ne. Suluwaari bee benta, i ye a diŋ doo toolaa, i ko a ye leegi leegi. Niŋ a ye miŋ duwaa ke, a ka ke saayiŋ ne. A diŋolu minnu be Nibras, ka a taa kabiriŋ dinkebaalu la, ɲinnu bee ye i loodulaa wasaa. Karamba Kayi te Ala la mondiŋ ti, Karamba Kayi mu Ala la moobaa le ti. Alkuraanoo ko jaŋ, a ko alikiyaama luŋ siniŋ, a diŋolu, aniŋ a duriyatoolu, awa a be wolu bee kafu la ɲoo ma le Karamba Kayi ye ke i la kuntiyo ti. إلا من ارتد وكفر. Fo miŋ bota Karamba Kayi la siloo kaŋ, a kaafiriyaata. Wo la kuwo kiitoo على الله. Wo be ate la faŋo le bulu, mansoo miŋ ye a la arijannoo daa, a ye arijahannama daa, Mansoo miŋ taa mu neemoo ti, duniyaa neemoo ti, aniŋ alkiyaama neemoo ti. Awa, Alkuraanoo ko, a ko a be Karambaka ye diŋolu, aniŋ a la duriyatoolu, a be wolu bee kafu ɲoo ma le, ka i yitandi Karambaka ye la alkiyaama luŋ siniŋ. Karambaka ye fanaŋ be taa la wo dantee la jumaa le ye? A be taa la a dantee la a baabaa le, karaŋ kutuboo, kutubu diin. Karaŋ kutuboo, niŋ i futata Makka, Makkankoolu la museumoo doo bi jee, londilaa kotoolu la kitaaboolu bi jee. Kabiriŋ Kiilaa tiloo, sallallahu taala alayhi wa sallama, ka bo Makka, ka taa fo Kufa, aniŋ Busra, ka taa fo Shaami ɲolu to, minnu mu Lubnaan, fo ka taa bula n na Afiriki Tumbukutu, fo ka taa bula Nigeria, Guinée. Awa, niŋ i futata la Guinée doroŋ, i ka jumaa le foloo la kitaaboo tara jee? Wo le mu Kutubu Diini ti, Ibn Muhammad Tasilmi Ibn Salim. Kutubu Diin Abdul Qadir, Kutubu Diin Ibn Muhammad Taslimi Ibn Salim. هو معروف جدا كمعرفة الشمس في ضحاها. A be londiŋ ne, i komi tiloo be londiŋ ɲaamiŋ na a la walihaa tiloo kono. Karaŋ kutuboo be taa la i dantee la, aniŋ a la dimbaayaa, niŋ Karambaka ye, niŋ a la dimbaayaalu niŋ wo tanoolu, wo fanaŋ be taa la wo dantee la jumaa le alkiyaama luŋ siniŋ? Muhammad Taslimi. Fo ka taa bula Karambaa Salimu la, Karambaa Salimu la Tuuba, fo ka taa bula Seydina Umar le ibn Khattabu, miŋ mu Kiilaa la halifoo fulanjaŋo ti. Ali si ɲiŋ loŋ, Nibrasinkoolu, Nibra diŋolu. Ali si ɲiŋ loŋ ko ka a fo ko ali bota dulaa jaŋ baa le to. Beŋo miŋ keta kunuŋ. Ali si ɲiŋ loŋ ko ka a fo ko ali mamakewo la siloo le mu, a ye siloo wo le walanka, ali bula siloo nooma. Niŋ ali bulata siloo ɲiŋ nooma, Alkuraanoo ko, a ko ko a be ali niŋ Karambaka ke la kiliŋ ti alkiyaama luŋ siniŋ, atolu ye baaroo miŋ ke a la jaamaŋo kono, a dooyaata, a warata, wo te naa la feŋ bo la Karambaka ye la baaroo la fo niŋ a ye doo kafu a ma. Niŋ ntolu fanaŋ la diŋolu naata ye dookuwo miŋ ke jaamaŋo wo kono, diinoo kaŋ, ka diinoo faasaa, wo te feŋ bo la ntolu la dookuwo la, ntolu be miŋ ke la a kono bii, aniŋ faamaaɲolu ye minnu ke a kono kunuŋ, aniŋ Karambaka ye faŋo ye miŋ ke jaamaŋo la kuwo to kunuŋ ko. Doo la dookuwo te doo bo la doo taa la. Bee si baraajoo soto alkiyaama luŋ siniŋ. وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. Ate le Ala ye a fo, nte maŋ a fo. A ko moo wo moo ye kuwo kundiŋ ke baara ɲumaa to, i duniyaa ɲiŋ kono, i mamakewo ye miŋ ke, ite ye a ke ka dese a la. Ala si i niŋ i mamakewo bee bula dinkiraa kiliŋ alkiyaama luŋ siniŋ, ali ye tara ɲoo kaŋ. A be daŋ na wo le to baŋ, a ko niŋ a ye wo ke tumoo miŋ na, وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. Niŋ a ye ali kafu ɲoo ma tumoo miŋ na, a si ali invite. A be Karambaka ye niŋ a la zuriyaalu invite la alkiyaama luŋ siniŋ. Yiridiŋo feŋ wo feŋ niŋ i ye a loŋ ko niŋ ate le ye a mankutu arijanna kono, niŋ a diyaata a domulaalu ye, ate le a be Karambaka invite la alkiyaama luŋ siniŋ, aniŋ a zuriyatoolu, a be yiridiŋo wo le taa la, a be yiridiŋo dii la i la aniŋ suboo. Suboo miŋ ye a loŋ ko n maŋ naa ɲiŋ subu siifaa domo duniyaa ɲiŋ kono jaŋ. Ate le a be wo ke la Karambaka ye niŋ a zuriyaalu ye alkiyaama luŋ siniŋ. Nte la kuma te ɲiŋ ti, seetii la kuma te, Karambakaayi la kuma te, karaŋ kutuboo la kuma te, karaŋ Tasilimanka la kuma te, karaŋ Salim la kuma te, Seydina Umar ibn Khattab la kuma te, Ala mansoo miŋ ye saŋ niŋ bankoo daa, الذي رفع سبع سماوات بلا عمد, wo le la kumakaŋo mu ɲiŋ ti. Mansoo miŋ ye bankoo feenee, alhawaa kaŋ, a be muruŋ-muruŋ na waati 12 kono, a be bori la tiloo kooma kari 12, mansoo wo le la kumakaŋo mu ɲiŋ ti. A ko karambakaayi, a be a invite la alkiyaama luŋ sila a niŋ a zuriyaalu. A be yiridiŋo feŋ wo feŋ niŋ a neemoo be arijannoo kono, a kaaboo dii la karambakaayi niŋ a zuriyaalu aniŋ karambakaayi ɲoŋ niŋ a tanoolu. A kiliŋ te, moo wo moo niŋ i ye juruyaa ɲimmaa tu i kooma, alkiyaama luŋ siniŋ i niŋ i la juruyaa bee be ɲoo je la le. Niŋ wo bota jee, Ala ko ko a be daŋ na nuŋ ne baŋ? Hani, a ko fanaŋ, يتنازعون فيها كأسا. Weeroolu be tara la ɲaato, weeroo mennu ye a loŋ ko i be faariŋ. Doloo alkiyaama luŋ, arijanna doloo doroŋ ne la. Miŋ ye a loŋ ko karambakaayi niŋ a juruyaa niŋ a bonsoŋolu ye baŋ doloo miŋ to duniyaa kono jaŋ. Niŋ ate la ye karambakaayi invite luŋo miŋ na a niŋ a diŋolu, a niŋ a diŋolu niŋ a mariŋolu niŋ wolu fanaŋ mariŋolu fanaŋ mari fo ka duniyaa wuli luŋo miŋ na. A be doloo dii la n na, doloo miŋ ŋa n baŋ a to duniyaa ɲiŋ kono jaŋ. Doloo wo, لا لغوا فيها, niŋ i ye a miŋ i te siira la, a te kuma kalantaŋ bula la i daa kono, ولا آثما. A te kuuraŋ fanaŋ bula la i la, kuuraŋ miŋ ye a loŋ ko a be i bula la, a be i taliŋ talindi la komi duniyaa doloo ɲiŋ ka hadamadiŋo halaki ɲaamiŋ na. Karambakaayi niŋ a la juriyaalu ɲanta wolu bee wo neema siifaalu le batu soto la arijanna kono. Ate la ye miŋ laahidi i ye alkiyaama luŋ siniŋ. Bayiri ate la faŋ le ye a fo, a ko, إن المتقين. إن المتقين. A ye harfu inna laa jee بالتأكيد. Ka a fo niŋ ate ye miŋ fo, a buka a baayi. في جنات ونعيم. A ko wolu be tara la arijannoo le kono, aniŋ neemoo. Niŋ karambakaayi niŋ a la zuriyatoolu, n be karambakaayi le taa fo la, muŋ ne ye a kendi m maŋ a loŋ, n be wasu la ate le la ka wasu ka ate too fo. Ate niŋ a ɲoŋolu be tara la jee le, wo luŋo, alkiyaama luŋ siniŋ. Bari m mamakewo taa, a ye kuu kendoo miŋ ke, a ye diŋ kendoo minnu tu, ka mariŋ kendoo minnu tu, wolu lafita kuu kendoo miŋ ke la, wolu ye kuu kendoo miŋ ke, wolu ka kuu kendoo miŋ ke, i be kuu kendoo miŋ tu la i kooma, m be wo le fo kaŋ. Bee ka wasu i mama le la. Zuriyatoo ɲiŋ, ŋa a dambeyandi m mama la, bayiri a ye miŋ ke, ate la ye wo le fo Alkuraanoo kono jaŋ. Wo be ate la ye miŋ fo Alkuraanoo kono jaŋ, karambakaayi taamata wo le la. Niŋ m be wo miŋ feŋolu teema, ɲaa be ate karambakaayi la aniŋ faamaaɲolu, m be miŋ feŋolu niŋ wo diyaa feŋolu kono, ate la si naa naa malaykandiŋolu funtindi naŋ. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. A si a fo malayikoolu ye, ali i paree, ali ye funti, ali ye taa muruŋ muruŋ karambakaayi niŋ a zuriyatoolu teema, niŋ i lafita miŋ feŋo miŋ na, ali ye a dii i la. Malayika kiliŋ wo kiliŋ niŋ i ye a je a bele i si a munta lu'ulu'u luuloo be ɲaamiŋ na. Maknun luuloo miŋ ye a loŋ ko a be tunkandiŋ, a be ɲiiɲaariŋ. Miŋ ye a loŋ ko i te a soto, i te a je la jaŋ, i te feŋ koyi je la jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a koyita ka tambi luuluwo wo la. I te ɲiiɲaa feŋ je la bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiiɲaa feŋo be laa la alikiyaama loŋ siniŋ. Malaayikoo wolu si naa, i be muruŋ muruŋ na Ala la joŋ ɲummaalu teema, Ala la joŋ senoolu teema, Ala mu m bula la wo joŋolu kono alikiyaama loŋ siniŋ. Wo be ke la tumoo miŋ na, niŋ ŋa wo je tumoo miŋ na, malaayikoolu be naa la, i be bo la n ɲe karoo bee la, i be muruŋ muruŋ na n teema, i be n ɲininkaa la, i lafita muŋ ne la, i lafita muŋ ne la, ŋa i maakoyi, i lafita muŋ ne la, i lafita muŋ ne la, n si n ɲaa tiliŋ ɲoo la, n si ɲoo ɲininkaa. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Doo be ɲaa tiliŋ na doo la, Alaaji Mustafa be a fo la Alaaji Kalifa ye, ŋa ɲiŋ soto ɲaadii le? Alaaji Diide be a fo la Alaaji Buna Ali ye, ŋa ɲiŋ soto ɲaadii le? Ntendiŋ be a fo la n dookee Sidi Marama ye, aniŋ n dokoo Sidi Fantandiŋ, ŋa ɲiŋ dookuwolu soto ɲaadii le? N dokoolu fulaŋ kotoolu minnu tambita, Baseekuɲoolu, m be ɲoo ɲininkaa la, Alimaamoo Sunjolu, m be ɲoo ɲininkaa la, ŋa ɲiŋ soto ɲaadii le? Malaayikoolu be funti la naŋ, i be naa la, i be taama la n teema, i be n ɲininkaa la n la feŋo la, ŋa wo soto ɲaadii le? Wo ɲininkaaroo koolaa, i si a je n si naa ɲoo jaabi, m be ɲoo jaabi la ɲaadii le? قال إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. Bari ɲiŋ kana n jaakali n na duniyaa to tewo kono, ali ɲinta tara Alaaji Mustafa ye n kumandi wo luŋ Paris, wo tumoo m be baluwo kono, a ye n bee kafu ɲoo ma, a ye n kafu ɲoo ma muŋ ne la, ko ŋa taa Karambakaya la jaamaa loo. Ŋa dookuu kendoo miŋ wo ke a niŋ a ɲoolu, ŋa ɲiŋ soto wo ɲi, wo le ye a kendi Ala ye ɲiŋ dii ntolu la bii. فمن الله علينا, ate le ye n liimaaniyandi. أحييكم بالتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awa, ali baadimaalu muruta naŋ koteke Liberté Karanta baa to. Awa, ali baadima Alhaji Salim Jabi, Washington, miŋ be siiriŋ Washington, ka bo Liberté suubaa kono. Awa, n na kontondiroo be futa la n na halifoo ma, Ibn Ata Illahi Liberté, aniŋ a diŋolu bee kafoo ɲoo ma, aniŋ a la dimbaalu bee kafoo ɲoo ma, musu kafu keema, dindiŋ keebaa. Wo koolaa n na kontondiroo be futa la n kotoo keebaa ma, Alhaji Bakayi Jabi, Ibn Sheikh al-Ma'ruf, Imam Sajali Jabi, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Qutbuddin, رضوان الله عليهم وأرضى عنهم. Niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be futa la a dokoolu ma, aniŋ a dokoo mennu be siiriŋ Liberté bii. Ka bo n kotoo kee Abubakar Dembo, Abubakar Jabi, miŋ be londi ko Dembo Jabi, Ibn Salim, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Qutbuddin, رضوان الله عليهم وأرضى عنهم. N na kontondiroo be futa la, awa, niŋ wo bota jee n na kontondiroo be futa la n kotoo kewo fanaŋ ma, miŋ mu Alhaji Salimu ti, awa, Karamba, a be londi bi Ma'ruf bi Bambo Jabi. Bambo too bee mu Karamba le ti. Awa, a la waroo wo le ye a kendi i ka a ye ko Bambo. Awa, n na kontondiroo be futa la fanaŋ ma, Ibn Sheikh al-Ma'ruf, Imam wa Khatib Sajali, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Qutbuddin, رضوان الله عليهم. N na kontondiroo be futa la fanaŋ n kotoo kewo ma, awa, miŋ too ko Sariya, awa, Sariya Jabi, Ibn Shamsuddin, Ibn Sheikh al-Ma'ruf, Muhammad Taslimi, Ibn Qutbuddin, Ibn Muhammad Taslimi, رضوان الله عليهم وأرضى عنهم. N na kontondiroo be futa la i bee ma, ka taa n dinkeo fanaŋ miŋ mu, awa, n faatoo ma Karamba ti, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Salim, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Qutbuddin, Ibn Muhammad Taslimi, رضوان الله عليهم وأرضى عنهم. Niŋ wo bota jee n na kontondiroo be bo la Liberté, awa, niŋ ŋa n baa musoolu niŋ, awa, n naaɲoolu niŋ, awa, n na musoolu kontoŋ, n na kontondiroo be bo la Liberté ka taa Paris. A be futa la n kotoo kewo ma, n kotoo kewo miŋ mu Lukman al-Hakim Mustafa, Ibn Shamsuddin Muhammad Taslimi, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Qutbuddin, رضوان الله عليهم. Awa, niŋ wo bota jee n na kontondiroo be futa la a dokoo ma, miŋ mu n kotoo kewo ti Alhaji Khalifa Ibn Ibrahim, Ibn Waliyullahi, Ibn Ma'ruf bi Ibrahim, awa, Ma'ruf bi Karamoriba, awa, Sheikh al-Fadil, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Qutbuddin, Ibn Muhammad Taslimi, رضوان الله عليهم وأرضى عنهم. Awa, wo fanaŋ niŋ a dokoolu bee kafoo ɲoo ma, awa, miŋ be futa la Alhaji Dide Jabi, awa, wo niŋ a dokoolu bee, Ibn Salim, Ibn Ahmad al-Bakayi, Ibn Qutbuddin, رضوان الله عليهم وأرضى عنهم. Awa, n na kontondiroo be futa la fanaŋ n kotoo kewo ma, miŋ mu Alhaji Ibn Ali, Ibn Ali, Ibn Waliyullahi, Muhammad al-Amin, Ibn Ma'ruf bin Halima ibn Ahmad al-Bakai ibn Qutbuddin ibn Muhammad Taslimi, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be futa la, awa, baadiŋo bee ma. Awa, Alhaji Ibn Ali, aniŋ ka taa bula n koto kewo Baa Foode Jaabi. Awa, miŋ mu Imam al-Khatib dinkewo ti, Imam Sajali ibn Ahmad al-Bakai ibn Qutbuddin, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Awa, ka taa bula n baariŋ musoolu bee la, aniŋ dokoolu, awa, minnu bee be siiriŋ Paris, aniŋ diŋolu, minnu bee be siiriŋ Paris, awa, ka taa bula n mamariŋolu la, awa, Salim ibn Sheikh Mukhtar ibn Muhammad Taslimi ibn Ibrahim ibn Ahmad al-Bakai ibn Qutbuddin, ridwanullahi alayhim wa arda anhum. Awa, niŋ wo bota jee, awa, n na kontondiroo be futa la Nibrasi karanta baa niŋ a siiɲoolu niŋ a kanuntewolu bee. Awa, Nibrasi karanta baa niŋ ko a siiɲoolu, n be Nibrasinkoolu faŋolu siiɲoolu le ma. Awa, Nibrasi karanta baa, n na kontondiroo be futa la bee ma, dindiŋ, keebaa, musukafo keema. Wo maŋ ɲinandi, awa, n baadiŋolu ko mennu be Nibrasi ndiŋo to, ka taa kabiriŋ Abbas fo ka naa bula Suleiman miŋ be Cap Vert, n na kontondiroo be futa la i bee ma, i niŋ dokoolu niŋ baariŋ musoolu niŋ diŋolu. Awa, niŋ wo bota jee, n be kontondiroo kerekere la ka a futandi Mandiŋ ma, miŋ mu Jaaka futuuɲoo ti. N be kontondiroo futa la Karamba Kaayi niŋ a futuuɲoolu bee ma. Awa, minnu mu ntolu Mamakundankoolu ti, n na kontondiroo futa la i bee ma ka bo Nibrasi karanta baa ɲiŋ to. Kontondiroo koolaa, n lafita n be n na halifoo tentu la ka bo Paris, miŋ ye Nibrasi dindiŋo bee kumandi, Nibrasi diŋo bee kumandi, Bani Nibras miŋ ye i bee kumandi kunuŋ, Ansarul Nibras miŋ ye i bee kuma kafu ɲoo ma kunuŋ, awa, Fityanu Nibras miŋ ye i bee kafu ɲoo ma kunuŋ, awa, fi sha'ni masjid jaddihim. Awa, imaamu kewo la misiroo la kuwo la, miŋ mu Ahmad al-Bakai ti ibn Qutbuddin. N be a kontoŋ na, awa, ŋa a la nee dankewo moyi ɲiŋ somandaa. Saayiŋ saayiŋ ne, awa, ŋa kumoolu moyi miŋ tambita kunuŋ dimaasoo, awa, n na halifoo la buŋ kono, Alhaji Mustapha Jaabi. Awa, komi ŋa a fo ɲaamiŋ na, a ye a dokoolu niŋ a diŋolu niŋ a mariŋolu bee kafu ɲoo ma, ka naa ka sila kotoo kutayandi. Sila kotoo kutayandoo mu muŋ ne ti, ŋa ɲiŋ ne fo n na kacaa doo to waati tambita ko, Karamba Kaayi ye kee kiliŋo miŋ tu, awa, a ye kewo miŋ tu Nibras, a diŋolu kaaɲaŋ ye a talaa i maŋ a baŋ, awa, n baliŋolu fanaalu, n si a talaa n te a